Bundesliga n'ikindi kinyinge. Rero iga ngoche ya masa kia Ndizi TV nabuna botambe etali nende mo Steven Captain 001 igesike taseni kia Ndizi TV. Kera lituko rya Jumamosi kuruwe chiza 10:30 cyamaragoba goika chiza 12:30 Chigosori ina Ndizi TV. Nagioko gusugada. Ente byangakire. Uburwere bwando bwate. Mutonyale ngenteke. Tabora matu byasorenda. Nake nyombo bwate korokwa. Enyomba. Oyo kungakia. Mogeto. Mogeto. Na Tony. Tony. Ya mogeto. Ane na Tony ki. Kiara. Ogende busio torore. Ngambia mwana sana njere falibono. Mwancho muligera litokocha ya masa mukuru chinse mochia manga. Aigarasi inyomba yego kode mekele buna manga museum ile chinse mechi manga. Rero iga tubaterie bagali ya bene. Rero gosoria yabagaka. Once noroche gaba gotiefana. Chego chiko bunere fari. Ande bantumia manga igoro ya gosoria abange abade akoyoroka buna ajua kwati manya kuno mugake gosoria kiyekuru. Enoro tubarwa bagaka bakoro. Oro tubarwa bagaka. Yeah. Aira boma te oyi. Oro tubarwa bagaka bakoro. Kindero mokoro bana obache buyembao buyebao na mokoro kai go sajua. Ego no bocheta abana banyaruka ajua na bekoro kuboya. Go mwanji muliri ko yugura gosori ya ajua ko ya baka bako gosori ko ede fuanya komanya ingira baka bacha bakora kero baisara stage. Asege koro itechi gosori kya ngo re myake yemekoro. Reki into abate mangana ko yomono, into abate mangana Manchester United, into abate mangana Chelsea, into abate mangana Harambee Stars kolende mangana kumete mono nechi gosori gunechi gatie chinde traveto ko manya mangi go rechi gosori che koro ningi abantu bege koro baga kole ekakibago ate chigosori sengenjore binte binge baga kole onde toramanya mange nabo tutakana yo mugaka wate baitubuati buoba ayeri etari yawe ningona ndake kono semo kirio koro Oyo ni gakoro kumonguru. Abakori ne kamera bichari. Oyo gakoro kumonguru. Monguru muito bwatambo. Atambo muito onyakundi. Nyakundi muito manwa. Kozo tumekiona leta monguru esi chikosorie. Monguru. Mbya mona sana monguru ensemo ya ole. Wako yo. Ni wonkorwa asa koro kunyatieko mwa manwe nkoli. Enjeno mogetutu kamili. Enda yenchogu. Okay, nalibu ya sana kwa vile na monguru enda yenchogu kuchisa mo chiricho nyatieko kitu cha chesa ti manyaye mwaka na kyoko. Monguru manwa. Manwa yo mwabo musioma bano. Basino yo mwabo bundusi. Musioma na ro bundusi. Na ro mumuro manene. Bano manwa oyo nere oyo kabiri. Oyo gokwana njo chinyakundi. Omwana o Charles Nyakundi na Nelia Magoma. Umuchokoro bonsongo mchiro gatumba lyose ukimonge abana bacho koroli banyaboke mukunguka bere omugusii nyamesanjwa omugusii kono se mukyo koro mugaka igongorwa manganya ko bikondo asa koro kumabosire lakini bono gae tore mugeto chieni ase ensemo yabo getutumanga Mbya mono sana abakoro kubona uyo monguru yakoro kunyakundi metasege koro alitage sogo tare ngoro yolero iga uyo monguru uyo nyakundi na njeme kare na Steven Ndemo Captain 001 kulenda sege koro Captain ndia ale ngororo Steven ndia ale ngorego yero Ndemo naliri etali ane Ndemo nduyo Ndemo igaro yo Ndemo bitange koruchinse mo chirichia monyerero tukwemanya mange igoro ya gosore kulende na tukumanya gosore amate mate gosore ni gowero bochi abande banyoroka na ajua Korende tutaraswese gosori chinga uchaka gosori yego emyake yege koro agara tuboro ntwabwate amen ntwa kinanire era twa agandirende beti nabona twarangere kuri musioma ya kinana na manwa komanu no makomu olenge musiaba no mwabo olenge amurige no yo tumuro cyakire kuri gaba Atake kwa ile koraya sori yenya mendi alenge myake mekoro pima yana na dengo sori na ndetora kwa ndere ngao chiarenge ngatiria kare ntwabwate mbaka ekinano njarengo enyame njarengo ro
ntwabwate chigosori chiokoruta magena nenduruche twabwate yo okoegerana kia abantu bari kurwana na kibari kutumia chingwa chigosori nechinyinge chialengoro manje bale batera kuna AJUA tochiko kora special saba tukale bosi kontrol igoro yekirano enyamena kibya korukorende ese bire vinge tokwanda mangi gore gosori yoboche gosori yoro tuba ya gosori ya AJUA teraiga asetore korende tochokora igoro kuma chigosori chindu ma gosose gosori ye gosori tuchya basubati ningi baga kolire kera bakulwe chigase sege koro ere ngabasubati mbabwate gosori abasubati ko egasi yabo yarenge yanka bagenda boliriria amaria gasimekirwe amarema arenga tarengera bunangerire bono ono igo barenge kubarwe nchagwa bagenda kogesa kurukogesa bolimbwane keire bachire kwanura basubati mbarenge na igosori chinde utatigamba ngina banene bari gochari twari gutuma libina abangina bacharende batumesia bagakari libina elibina twari gutumanye mbura ya sirire twarangeri umunyibi nabona umunyibi twabwata Gusii ni Elias ende twatuma libina igo embura yacha yatu mbia mono sana tandekwe manya mangare ngite chigosori mono chigosori chirikenge kiege koro toraiga sense mo ya mangane sense mo imogete igoro sana kana ne chigosori jabukori riva kandi na ndoja ndako pakoja chinse mechi chinse mo chia manga museum kwe manya manga igoro yege koro konde rero iga sona to chikopato ko manya nyinge konde bono nyakundi agosori ya AJUA agosori yoboche ngai yale ko gosori runa ndenga kiki yene gosori yale gokorerwa gesarate was ekera bagaka bari gisarate gari abamura barendete cyombe abagakomate na bakorosa gosori yengo kogenda barenge baje batebirake bege nabamura no bare koja bamanyira na kiyo gosori yale koba kyaro gende gisarate ikaranze na nicyombo ligiretirio kaigana ende kwa kongire uno buna manuoyo mintoyo ende ko role kingo mwake umutinense bakevu ebuse imokegoro naba bagaka bari kogenda batyoterera kabisa bakoru amanunga ali enkoli na mugeto togoja tokomerana no twari komerana gisarate no twari ko korre gosori yorutuba manje bole maite no ganye tekona gosori ya ko gosori kutimanya sa mo ya omo nguro ndoche kinte beko ko nse yuende abora utebande ke chingure chini ile ngachire na sikichibe kireja ande kumanya mangi tutako gosori bo chingure chi igo chire chonsi chi iganse neye igo chire sana na isatu nari ne sana na isatu nari ndikukwa ukwalire kwa bekaye go komenta urabona nda ane akora lyoko bako gukuri uyu ngo chikubwando chengo nyako gusipale igakora lyoko bako gokobe korambe kabuya whatever ayo akora lyoko bako gukuri bono bunainda turojiendega echiane kunalire yonko beka bako kwana ma ebengi yao yane ne ingachiro yane ne ebengi kine nechibasi kobekwere oreke busibo no yene ngachero asinko bacha ebiane nalire arante yebone ngachira se gosori ya AJUA yako baso ko komo gosori ensemo yokolyo yonaye ebengi yao ngachiro yane nere soko bokuku kolyo okay no kubeka emeto te chingore chire isano na isate ensemo yaye sana ensemo yao nenga chire yaye nenga chire ensemo eliende ebyo bundi tukiebi ibona biko gosori ingi kyayo mekire se biyo toko biro kuna chinkuna somo te chikoru kai chikoru ena somo te chikorwa te chikoru kuchinkuna wancho morigeri ene nkuna mpuate ti manyanda ke bono nebi byaje terarebi ebintu anyako birantu abibwate chibanta ngachifanta lakini intu bintu byabakoro nenkuna chinkuna chiaga tumekira mono mogakanya chinkuna kali mono na chiaga tumekira moto nderinga ongia rengo ebinde byabasongo ndo bimanyeti intu twari gutumia ebinde bikoro kwa chinkuna amatware ronchiro enjiro echirende nchiyo tochiro chigahe gomba kasete monyere ronchiro onye mwarabirie bierere bakolbe ahora anyore byasirira kidi mbiro chika kone chineti nyinge kone ndende timanya na kono chikoba kone tutata ono tutarachaka okwa unkoruki
okwane no kombora ga no ndega orocho kwane ga ebintebi chinguna nkune chiare ko barubaina nane kero monto ira 24 merongebere na bine chionsi chiko bekwa mo chiaba emerongene na bitano bitatu kere nyunge yoroche ngoreye yene nyumba ige gotwara bitatu chinguna kuna isatu wagango chikwerare na ki tware go gotongo omugwa omugunoro olenge kobororo na ende ngo chikotware sare na kitogo chigo togo chiesa na ende ningobwire oyo obwire na kiago kora na ende na kiago kora omanye no muntu obwire neme chiesa yeko manyete korumwabo gonko sino moino bandu na bago goje timu yane tanga ngwara ga kego tenga kabisa ga ego tenga kabisa ego tiotoreri kabisa ende gorole togo segitana ga gorole togo segitana lakini mwaka rende na wonku mwabira ake kiara na tinerunse rindega anda iroko boko timu itamono igo chingore chiare chinyombe chiare koba isano isato nateba kire nyomba yatwara chinkune kuna isato chinje chisato tarano so mikende kionsi tigatora habika buna ikira bateba chinkuna isato kiro mondane kinabwa tichego na botoko banga tutuma kwa ndesege chimanuo manyane induko banga ntara manya nyomba kia waka nyomba kyo gwate nyomba mbwate ne kiarambega ne kiaramba nyomba ninge kumubora wanange kumubora niyo baga ya ne yokoro kwa doni ni adoni mushumo bekuru bogetutu maate manwa ya ne koro kwa kongo chuma still going yani chumeli yegetange ere ya sokoro yana amere tiomera akanyenga kongo chuma go chombe chumu kwanera ngabe ile tali timu yaye timu eliyo we yakige kuba Tony kwena Tony yaye Tony umaterero igana eso yesani mwanje muri yako babuna nego sori ya Manchester na Arsenal mwakanya kujya gutira kuna mugaku yitirwe sama tukabwango igese sori ya rero na akageira ndo kuitwa street ko ya rero kolende AJUA sipinto ya manya sense ya kabira se sori ya cha kolende turacho kwato gukora nseme yetu abugate na teba ngota so miore kayono mo kire muntu nyorire bitatu biyaye na kibone ko sori go ese sama ya kire tutumayo chikobato ko sori na kiye ko sori eresa ngo na ki omuralia sara manyana ki iwa mwerese eye koro kwasto go chakere yensundi erigati moribo mogongo gesirani mbigoti mutwe nomanyete bangango bo tebangiriga unjenga nyete bwana inganye kana akwana korwali yabona goje betia kirenguriri etaria na wate kiririanda to moira busio mate skari na bera agenda igoro okay moire ngora to chieseiga na ende to momorende ga orete bintu bitu moterere mbeo inse ko mwaka inse ko mwago sire gormwa mugeto ga amangana baise gusare na kioro che mbere to moto ereruga timo entemi igoko baliria maiso totaraja watange nyumba yao adoni bushomobe mbora chaka wono bushomobe kremo ndakiri vya yeye haya na bali ni kwa ndani ni jemuniere falini tanga siri bingo bukire ko na bali ni vya waiga ndoje ndari ndiyo sule mwanjo bali ngwibana na gwibera na bali lakini goikanya areko baginkore na mwanjo modigireri ayana ya mase ya mukorwa se egeti kiamanga kitiri muchonsi bere kirahiga abantu abale mukorwa se mo yavuge tuto gwate monguru asense mane yokobe enseme yokuri tubwate mugakanya kundi kurutise mu Nyamira baiba gotemane ya mase osori yoboche osori yoro tuba ya osori ya AJUA erahiga asense mo yakabere to nyara konyegera ntomanya umweli oye nimubwire ngobeire gagutunga ina kubwana atari kubwa sema yakabiri tobe tukumanya mange ye nime ya Ndizi TV umurogeri gwe CHIGOSORI na inchendemo erotindi Steven erotindi captain 001 singe njone gekoroto gukwanira na ndemo na ridi ya rengororo motima ko mokeigo kwera maturi
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Wangoiga imeandizi TV. Kemuntai mogete butuko gatinka yuka okurukuri chisukuri. Aron kamobwati ko mwegando renkyako kora butuko sanani. Kamanyoni turungi akorosi. Kamokondwa. Genda bonori ginyoko ora kugambira uyora igwe kwenda. Ukwiye. Congratulations. Bote ise tuna tambe ntumire fya kwa vanguri. Gobono nseri. Ngoret. Mugambi kwabo mungani abarama bakumbale ngabwa. Yabeta ariko bumuise ko arere tatone tigango tebiga nasibuka muna mamumino Nyabeta Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kitokero montachi obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
ya mono sana umwanche muri tora ensemo ya kabere ensemo ya yo mwelio yo muroberi gwechi gostori tukwemanya mangi goro ya gostori ya AJUA lero iga embe nkorra abagaka babiri bagotie mano ya makoro ensemo ya bogetutu ya makoro ensemo ya Nyamira kwemanya mangi gostori ya AJUA na kiale ko gostori ngoranya leko baga kubua kerege ntombu ya kebekira iga no gostori ke agire chake wanti manya mista na kundi gostori kunechi gwate baba teterinko babale ngororo baro bale watengera matira naro rale gote kire yego sori gendete gusitara chake ntu abwata abantu bagotogie torochina na rure nyombe ya mugeto moino ga mugeto chieni no mwako yorure gari mwamanwe nkoli ngotinyatie kumate koru Kisii county na Nyamira county tukali moino ga abantu banyamira ga bali amashabikiane nabo baringi boja bangigirira kabisa batera kabisa nero jana abantu baya bagaka kurugari batera kabisa bamutyoterera kabisa ende bamotebe na mugisani to twakanza ende ba kara akunse na bagogori kuna banyene taja weitero bande bagogori bakoba guchisoba mategari imana ko sega matali matera kera go hotel mama ko sega manua gotogi tukware ko bano gociotereria kubuna kurero igona chaga ndo chengeri neri soso kende nke yorira nkorere yakinta chera na basiotereri gongisaine ora te va isaide kere gentombu ya kere kone gosorie guchuchaga tori aya karatiga iga chabueka ajata nyoro busoku kako genda go kunyachi go yake kubana na abwa abangaine gochiari na kioroche agochera mubisibieka atari gote muntu sobo ko muhamanugari na kiorache ga mugeto ocha bieka buno moibi tari manga ore gosorie kere gochaka ayonte bie bengi yao engachero era ko gokoli nere yaye iria ere no bono gosorie gochese ese moye bengi yao gose kiro mata kwende ese moye bengi yaye iga gochaka ekero nabo boiri korwa ngongwansera iga konagende akogenda bunenza anti-clockwise onche bolinje maite ense akogenda iga bona na anti-clockwise mwenzi lakini owansera buoye nero ansera buoye ono ekeneke gusitora mangana ngantu taya abona taya goto waka gochiokorio tori waka kobe wono tori kori ori ko borio okay kama ndako kwenda kuchensa moyo ko kwa ngo gochaka bono ese usole ngo to gochakera limo mwezi aya gochaka limo to wanzira rafu chibona yako kana no bando gochaka ngome nyokanse moko pyoka ni kurmae itali kwera ono kwera bol keten korro itali gotenena korro Kurati kera kwaralire oyo mino taendo ansa lakini agara mugwansa igo mugwansira limo gotote bebona bunere wata bachakira buwe bana babo chakira ayo chakira tengwansira ga obe nako yakwambekire kuja era chakira ayo chakira ali era cheiga uyo nayo ayo cheiga nera agende igo moya kubwatani igo oba chobumbu bwate maguru mate ogatwara na mutwe ono ugo guchakira maguru mate kwa bwona guchakira maguru mate na nje nchakira bwa ya maguru mate ngende guchi mutwe nera agende guchi mutwe abo gwakuwa uyo naitire ngona mojo kora ke guchaka bona ngiyo lakini mandaka nitwende ngora asera ndiye tani yakabiriza mekwanda bona CVT wantu tebe kama ndona ba kama kwa tiara bwate sa guchakira bwata afu mocha kengondo aya doni Antonio yo zima tio no yo aralio aya twende muishumo bekoru mate uyu na haya anatembea ngakia gutara ngora iga akeroche twende kwalire mwachakira kitu bwana inegenda sundi cheza rati ya kwanza kuikira ini nimepiga na kilo muguga ukuru kusundi tari go etoyo sibiti mwachire ritangani nara mukimo ndai mukichinguro isato ingi muhimu to eti igo chiarengega ando saliriyo yango moro kinde eti arenga ekero nara arabuonega igori igo narire eti
ngachi ngoreka uone ngachi aya na moikere na mugura okuru kusundi ekera nyorira akamokarana indi narire igo ekuru kusundi igo gakobeke kama gukiayega ege kama gose ega gobeka gasega kaega nabekire agatuka kana bono kagocha nakora na inje kondache nonkora one ne agatuka kana nabekira ekibono nekiana bokoera kurwana chinkobogoria ekiana ngende na jinde tobanga torrenga ngo ibo mosi gwaka bingene akanga chuka kanda akonde tago kuna bono no tukonya wicho na akolara okay eon ayona si around the time already nindo chekuru ensemo yebengi erali esenga chererali nindo chembiroro aigabado ngyo giasoire turudina ya nabwate bibere byokera turudina mwakire bora era togandera ngwara nare gweto gikuruka endera muko endera bono nayo wale ndone sipiti no bono bono ne tigatogenda ngororo ayo orare charo mura ajantige egerera ngonje umanwa songa uko ndani kaka hapo kuonyesha uyakuru kunga doni uishumu be tembea nararire komu pime na bwate biare bioge tabasa kuburi sana yako sukae bieka tarinche na gotumete aigo sakorara wabo minto aye suka ebieka aya nyumba yemegwe aitire ororororororo aigo se oyonde no tato mwana minto ngakibana kwate mukuru kunararire sanga ndani aya ini muwe ara maru tagara maru yanda yes suka ebi ara rocho lire ga wibintu bitali bikega aya nyumba yechogo usi ebinde bya oga nyumba yechogo nawa territory ko karaken usi echao njira usi echao ngoche rusinde chogo na kitora rusi hapana omuguri tara rusi nyombe loroje nakoyo nyamubwire ogwetagio omumura kabwire nabagwetagia aya eji nagokonye wakuruchi point irenga inye wanga already okolire twakolire nawo denga tai mancho muriri entunde ndangani go bwibwatira chisemo chichavo getutu kwa kokoreje nabanya leko bakogwasoni ne cement ngani kolende tabe kwande semo yo mweli bandore ni muranya leko bakakobwa bakwenda makali pero ne yo mweli tomanya umweli yo yerero iga bogetutu yabwa bogetutu ya Kisii gose Nyamira nyarakoba bogetutu ya Nyamira ndabe tokorana kumanya kwanda ndeke chigosori bune cyane ne gosori engiya mabire ko mo gusanga nenju kichi yagwate sama tukali amakuru one ichi abagaka ibaga kakarisi ngombe cyabarakire lige sarate bona nigo bare kogenda rende banya gwaka banya koba bunamba mbateberera ibaga bare ko kogenda bachigochega cyaba kwanyaranga chinse cyara irororo naende baira na korigerelinga kichombe cyabaracha naende bachira gukirisi rinde bwairera naende ngokonya yarenge ntumarwa iraya gocha nga osemwaruka nga nasukali osenabirengerelio ntuntwa yabwata asitwara kobayiga egerege mwana gegesonga nga stress ntuntwa bwata ekiagera twari gutimukiraga obutuko bwaba twagenda mareti twarara ande twaganya bwaka kari bono umugaka ti manyada ke cyose riko cyoro ne kingi yakire ko yakire kinga kicinge se njabo to ko so kira undi kinyenge sana yale ko yera ndaki abaka bande baba horo bakora kigasi kuru sobo bakora kigasi batebera kiko so niki bagaka birikale
ikwaruka nga egasi yabagaka ngesarate yakabeire kurigererie tugo abangina nabo bakachire mugondo lakini abagaka netugo twakarigereirie erinde kwarisie tugeye ono arinkani gokogenda ekerogo chikorabia robago bana mukomanya ngokorabia robago inki muraka ngano robago rutokorabi kurende bagakabanye. Okay. Nimanye tandake chigosori bune chiga nejinge changoro chinkoro mwakwanire igoro yeri bina mwakwanira igoro ya orotuboro gati chigosori chinde korende asama tukaboniga tunyarira kwa chigosira baka batore chiga sinyinge mbali komera nase kira ya rais serikali chigosori chiteranya na kobage kochi igire dia sobo ime abaka bigori bya abaketobeto gochimanya nkero chekera koru ine chigosori bune chiga nchisira Wanyena usekoligererie timu chiri chitenerete bintu byegekoro okonyora omuntu ogachieta agasome kenyandwaro akanyora degree agasoma kabisa na nero tenerete ebintu bya culture ngendo kiamanyete culture eria somete yegesongo abwate degree na nero ko egwegasi mwaka buno yo tongo chigotinera inse bona iga waraba na nero tenerete omowasiri o culture ki ate gose Kericho county Oroji takorete ibintu bibiri byegekoro mwatoretera abantu bachiete skuru na basomete na nabwatenete amangane gekoro eyunto gwanjira nabuna mwamu Gusii Tewate batinda omugaka ya turawe ngokino le ngono chinde runagi ingerete karentu aliko ingira wa Kwacho borigere ndakira kwa banya mangare ngete egosori ya jogo ndebiro bya byakire sana timanyanda kayo mugaka munguru kyochekera koru chigosori bune chagosira iga igere ngabono nalitwe igekire engikero ya mwanya getinge tugo saba abarayi baito osibaika abari barigere guchi abarayi baito abatwa chora rende ono tiga ringane rimuna twacha kireiga biberi kogenderera batosire wasire mwamu Gusii eke Gusii ekigito kego chikwebwa emechiase yitego chikwebwa batosire egenderere emechiase yare gotokonya nonye mugaka gesarate kwabwata bombo chunonde gutogo chaiga tokonya goseka kwanyara bombo chukwabwate kwaerire omorembo irana Mbiya mona sana ya bere kingi sana tyo manjira mangigoro ya egosori ya jua konde chinga kiechecho urabongo bali bagamukise round yo mweri aya doni tubanye mu bwinengo Oshio mo tari koriera nchoke molelo koru mwamanu bogetutu aya kongo chawata aya orare chari ninde ginkobwata koro mweli ni oranyale ko baga kubwa koro e korinde inje unande Steven Captain 001 na ire sabali ko manyia mange igoro ye chigosori chiri cha gosori manga yege koro tobe tukobwati abangase chiwiki chire bosio ko manyia manga re chigosori gonda sevonika wote ba bye korende ni goterni ngorabwe ase osori gatia omubwata ni kochise mo Kisii na Nyamira bagendrete gotia bye bye sevono bagendrete ko bwati gosori twende